Alore, russac, machine fotografiche e gjachete, se al ves di jessi plui frêt che ca di nô. Mandi fruts! O soi daûr a preparâmi par fâ un viaç ator pal mont. Vignîso cun me? Us coventin dal sigûr un russac, une machine fotografiche e une gjachete se al ves di jessi plui frêt che ca di nô. Vêso dut? Sêso pronts? Alore vignît cun me, Vigji. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria. O soi Samuel e o cjali simpri Maman. O impari ogni volte robis gnovis. Mi contaressistu alc de Pasche tal mont? Maman. Mandi Samuel! Ma mi crodistu che o soi propit daûr a fâ un zîr ator pal mont? E stant che il periodi al è propit chel just, o ai decidût che o darai un cuc par viodi ce che a fasin a Pasche ator pal mont. Ven cun me! Fruts! Prime tape, Romanie. Orpo! Ma ce sono daûr a fâ chei là jù? Mi pâr che e sedi une bataie di ûfs. Sì, sì, al è un campionât li che e partecipe dute la famee e i amîs. Si àn di tirâ ûfs dûrs un cuintri di chel altri. L'ûf cu la scusse plui dure al vinç e cui che al piert al à di mangjâsi ducj i ûfs che si son rots. Ma in Romanie si fâs ancje une altre robe. La dì dopo di Pasche si lavisi la muse cu la aghe, li che a son stâts lassâts in muel un ûf piturât di ros e une monede di arint. L'ûf al rapresente la salût e la monede la purece. Seconde tape, Gjermanie. Ca a tachin a festegjâ la Pasche la Joibe Sante, clamade Gründonnerstag. Ven a stâi zornade li che a mangjin dome robis verdis. Il plat plui rapresentatîf e je la sope cu lis siet jerbis che a son cresson, tale, sutive, savôrs, puar vert e spinage. I todescs a decorin ancje i arbui cui ûfs colorâts. Arbui di Pasche che par todesc si ju clame Osterstrauch. Tierce tape, Spagne. In tantis citâts de Spagne e soredut in Andalusie, lis confraternitis a fasin processions e rapresentazions teatrâls par tornâ a vivi lis stazions de Vie Crucis di Crist. Mi ven iniment che la stesse robe le fasin ancje a Cicunins di Feagne e no dome. Ancje tal vuestri paîs, fruts. Cuarte tape: Stâts Unîts! Wow! Une robe une vore simpatiche e diferente dal solit e je l'egg roll. Par furlan, l'ûf che al rodole. Al è un event li che un grup di fruts al fâs rodolâ i ûfs intune gare di velocitât. E al sucêt devant dai voi dal president dai Stâts Unîts, intal zardin de Cjase Blancje. Cumò mi è vignût iniment che... Ultime tape, o sin a Cividât! Sì, o sin a cjase nestre. Chest a mi mi plasone, il zûc dal truc, che al è nassût tant, tant timp indaûr, ma che ancjemò in dì di vuê i fruts di Cividât lu fasin. Chest al è un zûc là che si àn di fâ sbrissâ jù, intun grant cjadin cun dentri il savalon, i ûfs colorâts che a àn di rodolâ e di tocjâsi. Jo, il lunis di Pasche, o fâs cori i ûfs tal zardin di cjase. Lu fasêso ancje voaltris, fruts? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se si visais ce che o vin viodût ator pal mont. In Gjermanie a tachin a festegjâ la Joibe Sante cu la Gründonnerstag, li che a mangjin robis di cuâl colôr? A. Grîs. B. Vert. C. Zâl. La Joibe Sante, clamade in Gjermanie Gründonnerstag, si mangjin robis dome verdis. La rispueste juste e jere la letare B. In Romanie a fasin batais di ûfs dûrs. Cui vincial ta cheste bataie? A. Cui che al à l'ûf cu la scusse plui dure? O B. Cui che al à l'ûf cu la scusse che si romp subit? Al vinç chel che al rive insom de bataie cul ûf intat e duncje chel che al à l'ûf cu la scusse plui dure. Veviso induvinât? Brâfs! Un ûf cence la sorprese, di Maria Laura di Tumieç, di 9 agns e mieç. E jere une volte un cuninut masse simpatic. Si clamave Toninut. Di lavôr al faseve il postin, ma invezit di puartâ lis letaris, al puartave i ûfs di Pasche. Une dì però al rive a cjase di Margarite e, come simpri, i consegne l'ûf di Pasche. La dì dopo e jere Pasche e Margarite e va a vierzi l'ûf, ma dentri no jere la sorprese, al jere un poleçut. Margarite, maraveade, e decît di tignîlu inte cort. Passade la Pasche, il cuninut al torne a cjase, ma passant di li al viôt il poleçut tal zardin di Margarite. Alore si domande ce che al fâs chel poleçut alì. In chel moment e ven fûr Margarite e i dîs: «Graciis che tu mi âs puartât un poleçut. Al è tant ninin», e ducj si son metûts a ridi. Une mame di Pierut al va li dal scaletîr e i domande: «Che al scusi, podaressio vê un ûf di cjocolate par Pasche?» E il scaletîr i dîs: «Sì, sigûr, ma lu vuelistu grant o piçul?» E chel altri i rispuint: «Medi, plui o mancul grant come il so cjâf, ma cun alc dentri.» Su la confezion dal ûf di Pasche al è scrit di consumâlu dentri dal mês di Lui. O fâs za fature a lassâ un tocut pe dì dopo, jo. Cheste Pasche sediu al mûl, no vuei zûcs dentri dal ûf, no pipinis, no scarpets, nancje anei ni braçalets, no profums ni machinutis, puarteclâfs o mascarutis, o vuei cjatâ, za tu lu sâs, un biel mont fat sôl di pâs. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât. Buine Pasche, jo lu dîs ai parint e ai amîs. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât. Buine Pasche, jo lu dîs ai parint e ai amîs. Fasin fieste lis colombis, mai plui vuere, nancje bombis, gjonde amôr dentri dal cûr, la sperance mai no mûr. Fasin fieste in famee, ducj sentâts su la cjadree, par fâ fieste in ligrie, buine Pasche compagnie. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât. Buine Pasche, jo lu dîs ai parint e ai amîs. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât. Buine Pasche, jo lu dîs ai parint e ai amîs. Vigji, âstu viodût ce tantis tradizions che a son ator pal mont dilunc de Pasche? A somein ancje une vore a chês dal nestri Friûl. Eh ben, a mi mi è plasude un grum la bataie dai ûfs che si fâs in Romanie. E pâr une vore divertente. Ah, e cuale ise la tradizion che ti è plasude di plui a ti? Soi curiose. Ah, la Gründönnerstag, ven a stâi la zornade li che si mangjin dome robis verdis. Ah, sì. O soi sigure che a ti ti plâs. No dome parcè che a ti ti plâs une vore il colôr vert, ma ti plâs par vie che tu sês il solit mangjon e goloson. Vigji, cumò no si mangje. O vin di lâ a fâ un tic di alenament che lunis di Pasche o vin di lâ daûr de nestre tradizion. O tirìn ûfs dûrs tal prât come che a fossin burelis. Dai, anìn, Vigji, vignît cun nô. Maman! La, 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 ce che o vin al ven di jê. Mandi! Ma cui sêstu tu? Oh, ce ninin che tu sês! Ma cemût puedio judâti? Ce? Ce? Ma ce âtu dite? Ma une letare che e rive de mari tiere! Ma pardabon? Fruts! Ma spietait un moment, ma cemût mai la mari tiere nus à scrit une letare? O voi a leile dal moment. Cjare Daria, cjaris frutis e cjârs fruts. O soi la tiere, o buen la vuestre cjase. Jo e vualtris si someìn. Par vivi ben e in salût o ai bisugne di tant amôr e di tante cure. Però no ai ni dôs gjambis ni doi voi, ma tancj animâi diferents che a corin su di me, e pes, e uceluts, grancj e piçui. E o soi fate ancje di arbui e rosis, di tiere, savalon, claps, aghe e tant altri ancjemò. O ai ducj vualtris fruts e us viôt ogni dì trop biei, inteligjents e brâfs che o sês. O viôt ancje che cualchidun nol è come vualtris. A son personis tristis che no rispietin ni i animâi, ni chei altris, ni la nature. E a fasin dome dams grandonons che no simpri si rivin a comedâ. Mi judaiso a tornâ a dî ce che si à di fâ par rispietâ me e dut ce che al vîf su la tiere? Us vuei ben, mari tiere. Ce biel. Fruts, jo o vuei propit judâ la nestre tiere. E se ducj nô o fasìn robis facilis facilis, o podìn judâ la nestre tiere a stâ ben e ancje a fânus stâ ben. Se si lavìn i dincj, visìnsi simpri di sierâ la aghe dal rubinet, ancje intant che si insavonìn lis mans. No vin di straçâ masse aghe. La aghe e je la robe plui impuartante che o vin. Ancje cuant che si fasìn la doce, stin dome il timp che al covente sot de aghe, cence lassâle cori dibant. La aghe e je un ben preziôs. Se o lin intune altre stanzie de cjase, visìnsi di distudâ la lûs. Al è dibant consumâ energjie cuant che no covente. Cuant che o podìn, doprìn la biciclete par movisi. Se o vin pocje strade di fâ, clâr. Mancul o doprìn la machine, mancul incuinament o produsìn. Se al è masse incuinament tal aiar, no rivaressin nancje a viodi lis stelis tal cîl. Ah, ce bielis che a son lis rosis! O podarès cjapânt sù une par mê agne. In cambi di une rose, o planti trê semençutis di altris rosis. Cussì la tiere e je siore di plantis. La nature nus permet di vivi e di respirâ, massime i arbui. Cuant che o lin a fâ la spese, puartìnsi daûr une sporte di tele, cussì nol covente che o 'nt comprìn une di plastiche in buteghe. Se si fâs cussì, o consumìn mancul plastiche. Se o fasìn un disen, doprìn ancje chê altre bande dal suei par fânt un altri. Mancul cjarte o stracìn, mancul arbui si tain. Cuant che o lin a spas, no stin a butâ par tiere i refudums o lis mascarinis, ma butìn dut dentri dal bidon des scovacis. Lis bestiutis e i pes a son nestris amîs e no àn di mangjâ la plastiche che o lassìn ator par tiere. E po, se ducj a butin alc par tiere, ae fin no podaressin nancje plui cjaminâ discolçs. Ancje par cheste reson al è impuartant fâ la racuelte diferenziade, ma cheste sigûr le fasìn ducj a cjase nestre. No mo, fruts? Provìn simpri a finî ce che o vin tal plat. Se di no, mangjìnlu il gustâ dopo, o vin di vê cure di pomis e verduris, cussì a 'nt saran par ducj su dute la tiere. Fruts, tignìn cont de tiere, parcè che se jê e sta ben, o stin ben ancje nô. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Le ai sintude, o soi sigure, e je une vôs dentri di me che mi dîs che la nature e je la miôr robe che e je. A rispietâle no je fature, tu âs di fâlu insiemi cun me. Se cheste bielece intate e dure, al sarà un ben ancje par te. La nature, la nature, ce che o vin al ven di jê, se di jê tu varâs cure, tu sarâs induvine induvinel. In tancj mi clamin, ma cuant che o rivi, ducj a scjampin. Cui soio? La ploie. Induvine induvinel. O ai il cuel, ma no il cjâf. Cui soio? La butilie. Induvine induvinel. Se tu mi dâs aghe di bevi, o mûr. Cui soio? Il fûc. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus une mê grande amie, il me poni Menie. I poni a son une mê grande passion, ma unis da lis passions plui grandis a son lis filainis. E vuê o ai voie di contâus une che e tache cussì: Mê agne Menie. Ma viodìn cemût che la mê amie Nicole e cjante e e sune cu la ghitare chiste filaine. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us fâs scoltâ une filaine che mi à insegnade une mê agne. Cheste filaine e tache disint mê agne Menie. Mê agne Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Mê agne Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjafu i. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjafu i. Mê agne Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Mê agne Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjafu i. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjafu i. Mandi fruts, une bussade. Brave Nicole, propite brave. Ma cumò viodìn cemût che il nestri amì DJ Tubet al fâs la filaine cul so rap. Provìn a clamâlu. DJ Tubet! DJ Tubet! O soi chi, fermât a fâ une polse fûr de cjase di mê anie. Ma e je inmò une storie di fâus, in chel biel puest chi. Mê anie Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Mê anie Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Mê anie Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Mê anie Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, mete a clucî. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjafu i. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjafu i. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, Al va su l'arie, bruscje a fuî. Al va nel mardar, jo pe gjatarie. Al va su l'arie, bruscje a fuî. Mê agne megne e veve un dindi, par fâlu rindi met a clucî. Mê agne megne e veve un dindi, par fâlu rindi met a clucî. Propite brâf, DJ Tubet, che si rondole simpri dapardut, propite come te, Megne. Par vuê, Sache e Burache e je finide. Une bussade di Martina, si viodìn ae prossime volte. Mandi! Vigji, ah, ce tant biel che al è tignî cont de nestre tiere, dal nestri planet, de nestre cjase. Lis piçulis robis che o fasìn ogni dì a puedin puartâ robis grandononononis. E jo o vuei tignî cont de nestre tiere. E vualtris fruts, i volêso ben a la tiere? Jo i vuei ben tantonononon. E o vuei propit judâle a jessi sane, fuarte e biele. Maman! Mandi fruts! O soi tal garage di cjase mê a meti un tic a puest. Chel ca al è il façolet par zuâ di gjate vuarbe. Oh, ce tant che mi soi alenade cui voi bendâts par cirî di cjapâ e di cognossi i miei compagns di zûc. Vêso mai provât? Vigji. Dulà sêtu, Vigji? No. Joi. E chê là jù? La cuarde di saltâ, joi, ce biel! Oi, oi! Ce mâl lis gjambis, joi! Mandi Daria. O sin i arlêfs de scuele primarie di Faedis. O volìn mandâti i disens che o vin fat sui zûcs di une volte. Ti plasino? Graciis e maman. Mandi fruts! Ce maravee, graciis di cûr. Us ringrazi vualtris e ancje lis vuestris mestris e i vuestris mestris de vuestre scuele par vê fat un progjet cussì tant, tant biel. Gracionis. Ben, savêso ce che o fasìn? Cu la nestre machine dal timp o svolìn fin al 1900. Vierziti puarte, sbassiti mûr, che o vin di lâ insiemi tant timp indaûr. Spiçait lis orelis, batêtmi la man, o lin ducj insiemi intun timp tant lontan. Ce biei che a son chei fruts là jù! Savêso cui che a son? A son i fruts dal grup folcloristic di Passons. A son cussì biei parcè che a son vistûts come che si vistivisi une volte. In chê volte, par zuâ bisugnave siçâ la fantasie. A rivavin a trasformâ un ogjet sempliç, che ducj a podevin cjatâ tal curtîl o in cjase, divertintsi dal sigûr. Volêso provâ? Cjalait chest arbul. Al è il saût. Al fâs une rose che si le dopre par fâ un sirop dolç e une vore bon. Cul so len si puedin fâ scliçots, che a son une sorte di tubul sotîl che si sofli dentri par lançâ lontan lis balutis che si pues zuâ cui amîs tal zardin. Par fâ il scliçot al covente un ramaçut di saût, un fier di gucjâ, cjarte di gjornâl e mame e papà che us judin a fâlu. Cul fier sutîl si fâs la buse dentri de ramace e si le disvuede. Po dopo si fasin balutis di cjarte che si lis metin dentri dal scliçot e po si sofle. Cumò fasìn ducj insiemi il zûc dal campanon. Segnait par tiere uns 10 caselis numeradis di forme retangolâr. Si tache cul numar 1 e si rive al numar 10. E po si salte di une casele a di chê altre, tirant un claput par savê là che si à di saltâ. Viodìn cemût che al è il vuestri ecuilibri. Ancje 3 metris di elastic si puedin trasformâ in divertiment cui amîs. Ah, ce sodisfazion saltâ! In doi, un par bande, a tegnin tirât un elastic cu lis gjambis. Un altri tal mieç al salte dentri e fûr dal elastic. Plui si va indenant cul zûc, plui la dificoltât e cres a seconde di trop alt che al è l'elastic. Si partìs che al ven posizionât ae altece des cjavilis e po si alcisi fin tes pupulis, tai zenoi, po tes cuessis, tai ombui, fin sot dai braçs e fin tal cuel pai vêrs esperts. Oh, velu! Ancje jo lu fasevi chest zûc cun mê agne Gianna. A coventin cinc claputs, sielzêt un claput e tiraitlu par aiar. Prime di tornâ a cjapâlu al svol, cjapait sù un altri claput, ma svelts! Intai tîrs dopo si tirin sù di tiere doi claputs par volte, po dopo trê e par finî cuatri. Il zûc si siere tirant par aiar il claput e tornant a cjapâlu al svol, daspò vê poiât par tiere ducj chei altris cuatri. Duncje, amîs, i fruts di une volte a cjalavin ben il mont ator ator di lôr. A costruivin i lôr zuiatui cun materiâi che si cjatavin in nature e si contentavin cun pôc. Cumò, invezit, i zuiatui si produsin intes fabrichis e si dopre une vore la plastiche che e incuine une vore. Duncje, fruts, armaitsi di fantasie e di inzen e vie di fûr a zuiâ! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Intal zûc dal campanon, cun ce si disegnino par tiere lis caselis de cjampane? A. Cu lis temparis. B. Cui penarei. C. Cul zes. La rispueste juste e je chê de letare C. Lis caselis dal zûc dal campanon si disegnin par tiere cul zes. Provait cumò a tirâ ben i voi. Cjatait in 5 seconts la cuarde ta cheste imagjin. Pronts? Vie! La cuarde ta cheste imagjin e jere cheste. Le veviso cjatade? Brâfs! E cumò provait a cjatâ la bale. Vie! La bale e jere ca. Se o vês cjatade ancje cheste, o sês pardabon une vore bulos. Intun fin di setemane, Pierut al va cu la sô famee a fâ une gjite intes Alps dal Trentin par polsâ. Intant che al cjamine par un troi, al cjate un cartel cun scrit: «Attenzione, qui neve perenne.» E Pierut al pense: «Orpo! Ca la nêf e je come in Friûl! Ancje par furlan, nêf e tache parenne!» Zuanut i domande ae none: «None, none, ma ancje il nono isal stât frutin?» E la none cun muse di ridi i rispuint: «Sigûr.» «Ah, ma no lu cjolevino vie cun dute chê barbe?» O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. O soi biele, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. O soi biele, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit che mai. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit che mai. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei nîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Dai, sù po, Vigji! Zuìn insiemi a saltâ cu la cuarde. Oh, mi plâs une chest zûc, al è un zûc di une volte, ma ancje di cumò, cjale, si fâs cussì. Ah, ben. Cjale, une cuarde ancje par te, Vigji. Se tu zuis a memory, no tu rispietis lis regulis. Se ti propon di zuâ cu la cuarde, no ti va ben, no ti va ben mai nuie, Vigji. Cjale ce biele zornade di soreli che e je vuê. Vigji! Oh, tu sês il solit poltron! Maman, fruts. Fruts, o soi dute emozionade. Mi soi divertide tant in chê volte che o ai viazât cun Vigji a cognossi lis tradizions di Pasche, che mi è vignude gole di fâ un altri zîr ator pal mont. E come chê altre volte nus coventin un russac, une machine fotografiche e une gjachete, se al ves di jessi plui frêt che ca di nô. Mandi Daria, o soi Emma e o cjali simpri Maman. O impari ogni volte robis gnovis. Mi contaressistu alc di ce che a fasin tal mont pe fieste de mame? Ti ai mandât ancje il gno disen. Maman. Emma, graciis! Il to disen al è maraveôs! Oh, graciis, ce spetacul! Ah, ben, sigûr che ti conti, o jeri propit pronte par fâ un zîr ator pal mont. E, stant che il moment al è chel just, o darai ancje un cuc par viodi ce che a fasin pe fieste de mame intal marimont. Vignît cun nô. O vês di savê, fruts, che no esist une zornade compagne in dut il mont par festegjâ la mame. Plui de metât dai paîs dal mont le celebrin intal mês di Mai e une piçule part in Març. In Italie, e duncje ancje ca in Friûl, cheste fieste e cole te seconde domenie dal mês di Mai. Cumò vignît cun me, fruts. Prime tape, Etiopie. In Etiopie, la fieste de mame si festege la seconde domenie dal mês di Mai, come ca di nô. E e dure trê dîs, cun bancuts, bai e cjantadis. Cheste fieste e cole te fin de stagjon de ploie, e cussì la mari e ven associade ancje cu la fertilitât de tiere. Seconde tape, Ream Unît. Intal Ream Unît, la fieste e rive di une usance antighe. In cheste zornade une vore speciâl che ancjemò cumò e cole te cuarte domenie di Cuaresime, i fruts des fameis dal Ream Unît si impegnin a fâ i lavôrs di cjase e a preparin pes lôr maris une torte di Pasche cun candîts, e ue Calabrie. Tierce tape, Messic! Wow! In Messic, come ancje in Argjentine, il Día de la Madre e je une fieste une vore sintude. Ai dîs di Mai, i fîs a puartin lis lôr maris a mangjâ fûr, come a volê dislontanâlis des voris di cjase par une dì. Ultime tape, Gjapon! Joi! E je tradizion in Gjapon di regalâ aes maris un biel sclopon ros, tant che segn di rispiet e di elegance. E vualtris fruts? Ce fasêso a vuestre mari pe sô fieste? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Pierut al domande a sô mari: Mame, mame, ma il limon aial il bec? E sô mari e rispuint: No. Orpo, alore o ai strucât il canarin. La mame i dîs a Pierut: Su po Pierut, moviti a finî di mangjâ i cereâi. A son lis 7:50 e tu tu âs di jessi a scuele aes 8. E Pierut: No sta preocupâti, mame, su la confezion al è scrit che si pues consumâju dentri dal an 2025. La mame ti jemple di felicitât, ti imbrace, ti busse cun semplicitât, tu passis cun jê bielis zornadis, tu sês biel cjamât di 100.000 bussadis. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris la tô e je plui buine, simpatiche e dolce e propit ninine. E piture i siei voi par fâsi plui biele, e cui siei vistîts e pâr une stele, ancje se e lavore ogni dì ad implen, ti jude, ti scolte, ti vûl simpri ben. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris la tô e je plui buine, simpatiche e dolce e propit ninine. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris la tô e je plui buine, simpatiche e dolce e propit ninine. Âstu viodudis tropis tradizions diferentis che a son ator pal mont pe fieste de mame? Eh sì. E a mi mi à plasût une vore chê dal Ream Unît. E sì, visaitsi fruts che lis mamis si àn di judâ ogni dì e no dome inte dì de lôr fieste. Ma scolte, e a ti cuale tradizion ti ise plasude di plui? Ah, chê dal Messic e de Argjentine. Interessant. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer.